Dan Allah Taala akan mempernampak, mempermudah pada jih barang nyang teuanggap itu jauh. Nyang teuanggap payah, ka neupeumudah lé Tuhan. Pakon keu jeuet nyang anggap payah ka neupeumudah? Karena taakui hanjeuet nyoe. Hana muphom nyan Teungku. Ka na bak doa Teungku, "Wa 'allimna ma jahilna." Hana jeuet dah Teungku. Salah saboh daripada hana jeuet doa nyan, takalon lam kitab geutuléh, anté payah kitab, anté hana muphom, maka lé neupeugah, "Tamseulaweuet keu Rasulullah lé geuh, mudah-mudahan Allah neupeuleumah." Nyan aturan baca kitab Teungku. Ngieng kon deh. Laweuet meulhèe geuh. Laweuet lom Teungku. Mudah-mudahan adak ka hana teumé jinoe dalam seumayang tu teupeue surah nyan. Biasa inan tu. Inan tu deh. Ha, itulah. Lheueh seumayang tu ka ada teupeu Teungku. Ya, ada leumah lam seumayang, bèk tapeugah, kamoe phom, kamoe phom. Teungoh lam seumayang, kamoe nyoe bèk tapeugah. Walaupun nyoe Teungku. Ha, malèe deungon murid Teungku. Hana khusyuk seumayang. Hana khusyuk, hana air Teungku. Kemudian, Apabila gata talakée, meunan ingin tamita meugah, maka peumeugah droe lé gata deungon barang nyang meugah. Tapeureulée meugah, maka sama dengan tamumat deungon meugah. Kiban cara mumat deungon meugah? Peuleumah, peunan meungaku droe lapée. Meunyoe reuncana geutanyoe nyak rayeuk, meungaku lapée. Meunyoe na reuncana geutanyoe nyak carông, meungaku bangai nyoe. Pakon keu jak meunan? Ha, ureuëng nyang jiyakin droe jibodoh, Allah akan neupeucarông. Meunyoe ureuëng yakin droe jigasien, Allah akan neupeukaya. Soe nyang yakin droe kira-kira keu hana jeuet sapeue, Allah akan neupeurunoe. Jadi meunyoe nan, di geutanyoe pakri, troh bak tingkat akhé hana lé ubat, Teungku, barang kakri hana lé lôn nyoe ka lam neuraka. Meunyoe kon ngon peumeu'ah droe, Allah Taala, bah lôn peumeu'ah kan kai peugah rayeuk lôn, Teungku. Kai peugah lôn maté, peumeu'ah nyoe, Teungku. Jeuet, boleh jadi jeuet, Teungku. Na wajéb ateueh Tuhan, hana wajéb peugét aslah bak Allah Taala, Teungku. Hana wajéb neupeugét teuh nyang leubeh jroh, Teungku. Meunyoe wajéb peugét nyang leubeh jroh, hana neucok meuninggai ureuëng kadang-kadang teuk ék peulami kan. Hana maté, hana lahé, hana meuninggai mak neumiet bak meulahirkan, Teungku. Hana jroh kira-kira meudeh meuteumé maneu na soe droe neucok pulang umu lé, Teungku. Allah hana wajéb peugét aslah, Teungku. Ha. Ya, nyang geupahami lé Mu'tazilah, wajéb peugét jroh. Nyang kinan phon nak geusé Abi Hasan Asy'ari nyoe. Ha. Kemudian, "Fala yaqnatu wa la yai'asu." Kiban, "Wal yaqsid baba haula'i bidzi-, fal yaqsid. Fal yaqsid baba maulahu bidzillah wal inkisar wal iftiqar. Fa asahu yashula alaihi mastas'abahu fi, wa yadhhara fihi mastaghrabahu. Wa ma dzalika 'alallah bi aziz." Bunoe bék jeuet geutanyoe keu ureuëng nyang yaqnatu min rahmatillah dan wala yai'asu, bék juga makna yaqnatu wala yai'asu. Habis itu, meunyoe basa Aceh ka teumasok lafai teuradôh, Teungku. Dua lafai saboh makna. Kemudian pakri cit, "Wal yaqsid baba maulahu." Lé geutanyoe kira-kira tadong, taharab dan memang tapreh bak pintoe Tuhan. Makna jih, tapreh bak teumpat neubuka lé Allah Taala, ka neupeugah lé Allah Taala peue tadong, tadong lé geutanyoe, dak tuju lé geutanyoe akan pintoe maulah, yaitu deungon peue tapreh bak pintoe Tuhan, bidzillati. Ha, nyang tapreh nyoe. Artinya, nyang taneuk preh ureuëng nyoe keuneuk teubiet bak rumoh. Tapreh lé geutanyoe deungon kira-kira ka rhot nyang mata, ka memang ka meuri meuham-ham. Dah péng bunoe nyoe. Maka balek meunyoe tapreh ban geuduek po ngon tumpang keuieng ka beda nyoe. Eh? Dan bak pintoe dia teubiet tumpang keuieng, na peue hana nyoe. Jih ban huköm, jih ban geutanyoe nyoe. Maka pun peugah meunoe, nu peugah Islam nyoe. Nyang jih bèk nyoe. Bu teulakée ureuëng teuteunak, peue na donya meunan nyoe. Walau nyang balek dot nangku kan. Ureueng ka beutok ya dot lé aneuk manyak, kamoe ka hék, miron duek-duek mantong nangku. Malah na keu soyu ke rumah. Ka abéh buet nangku ka, ureueng Aceh kan ka kreueh baik keu nangku. Oh, ka keunan nangku, ikhwan beugöt malam lagèe nyan nangku. Ha, nyang keujeuet, nyang keujeuet han meuteumé nangku kan? Nyang keujeuet han meuteumé nangku. Ha. Alhamdulillah. Ha, kan beutôi-beutôi. Ma pakon salah. Si ureueng na teupeu jalan, pakon pandai salah ni teupeu, sang nyang meunan nangku. Salah nangku. Dan haruslah geutanyoe tadong di hadapan Allah dengan peue tadong dikeue Tuhan, bidzillati, dengan sifat kehinaan, wal inkisari, dengan sifat bicah até. Ha, kira-kira jih. Lagèe-lagèe ureueng putôh that-that dan ureueng peureulèe that-that itu inkisar nangku. Itu makna jih adalah dengan tawadhu, bahasa singkat nangku. Dong dikeue Allah bit tawadhu'i, sehingga lagèe nyoe makna jih neukheun lé Rasulullah, "Sallullaha bil lutfi," nangku. Tameulakèe bak Allah Taala, hai umat lôn, kiban tameulakèe bak Tuhan, bil lutfi, dengan lembah lembut. Peue tameulakèe sidroe, ramè, beurangkapat, dikeue ramè, dikeue peungeuh, dikeue seupôt, bil lutfi nangku. Muphom lutfi nangku? Lutfi seucara lahé, lutfi seucara até nangku. Lutfi até nyang talakèe nyan, nyan taingat lam até. Lutfi lahé tutoe jih. Tutoe bèk meuthon-thon nangku. Baca doa lagèe ureueng lét, piyôh-piyôh, meugeudong-geudong, geudong-geudong mantong tu. Bak ujong deuh nangku, hana lutfi nangku. Ha. Pakri cit bil lutfi nangku. Man pakri keu nyang meunan, tabiasa nangku. Biasakan, bèk keurepak-keurepuk, keurepak-keurepuk, keurepak-keurepuk. Ada keudi meunan beuntuk, ijak ureueng jak meulakèe bak tanyoe, mangat pinyueng tu. Ureueng nyan na ureueng seumayang. Jadi, peugah ureueng nyan, geutegur lé. Nyoe bunoe bak gadang, ka baca doa, ka rayeuk. Geutegur ureueng nyan, geupeugah bak kamoe. Ilôn peurintah. Aku tu biar ni. Aku boleh sementara. Ya. Jadi, dari tanyoe berhadapan dengan Allah dengan zillati, dengan inkisari, bicah perasaan, wal iftiqari, dan dengan sifat that-that meuhajat. Sama dengan bèk meuhajat bak babah nangku nah. Kan beda meuhajat bak babah ngon meuhajat deungon hal nangku. Ban takalon sikap ureueng nangku, bak geujak kon meuri gagah, bak geujak kon kira-kira meuri putéh, bak geujak kon meuri. Sama dengan dah hana tajok pih hana taeu até nangku. Tapi bak geujak meuhapéh-hapéh, meuhapéh-hapéh geukarat bak geujak pah. Ni nangku ni. Pah tu bak moto idam nangku, geutanyoe tu bijak moto nangku. Kan ingat cit. Ipai geukarat ka mupéh-péh, mupéh-péh, trok geutanyoe udép moto je nangku. Ha. Weueh, meuri weueh, nyan ban makna jih. Meunyoe meunoe tapeugah pakri, fa asahu yashula alaihi. Maka mudah-mudahan Allah Taala itu memberi mudah, ya Allah, di ateueh jih. Peue tan bri mudah lé Tuhan? Mastas'abah. Nyang taanggap payah ka phui. Pakon phui? Neupeuphôi lé Tuhan nangku. Dan kemudian yang kedua, wa yadhharu fihi mastaghrabah. Dan Allah Taala akan mempernampak, mempermudah pada jih barang nyang taanggap itu jauh. Nyang taanggap payah, ka neupeumudah lé Tuhan. Pakon keu nyang anggap payah ka neupeumudah? Karena taakui hanjeuet nangku. Hana muphom nangku. Ka na bak doa nangku, "Wa 'allimna ma jahilna." Hana jeuet dah nangku. Kemudian, dan neupeulahé lé Allah Taala barang nyang, "Wa ma dzalika 'alallah bi aziz." Maé mungkin. Nah, nyang keu, "Wa ma dzalika 'alallah bi aziz," dalam Al-Quran, "Wa kanallahu 'ala kulli syai'in muqtadira," nangku. Laén ibarat bahasa Al-Quran, laén teupeugah lé Teungku dalam bahasa karangan geutanyoe biasa nangku. Wal ya'tabir hadzal ma'na bil hikayat allati turwa 'anis salihin alladzina taqaddamat lahum fi bidayatihim az-zallat, wa waqa'at minhum qabla taubatihim al-hafwat, fatadarakahumullahu ta'ala bi lutfihi, wastanqadhahum bi judihi wa atfihi, wa aslaha a'malahum, wa safa ahwalahum, wa abdala sayyi'atahum hasanat, wa rafa'ahum min asfalis safilin ila a'la darajat, kulli dzalik fi aqrabi zamanin wa aqsar muddatin wa awanin. Kemudian hingga akhir. Kemudian meunyoe lagée nyoe beuntuk jih talakukan lé geutanyoe, bék taanggab, "Ék sanggob, ék mungken bak Tuhan." Wa ma dzalika 'alallah bi'aziz. Ka habéh. Kemudian, wal ya'tabir hadzal makna. Meunyoe meunan lé geutanyoe, hai manusia, beutacok ibarat bacut makna nyoe bil hikayat. Walaupun lahé peugét kitab nyoe asoe hadih, Teungku. Hana that até Teungku peugét kitab. Tetapi isi nyang na dalam mata hadih na alih lé Teungku keupada keunoe, Teungku. Sehingga takalon teuk dalam bab karangan, Teungku, salah satu daripada syarat keumarang, lé nyang ka biasa tabaca-baca, aturan keumarang beuna geukheun mabadi 10. Kenapa kita, Teungku? 10 peue pokok beuna, peue nan kitab. Soe tukang peugét. Kemudian peue tujuan kitab. Deungon bahasa peue geupeugét. Kemudian toh masnad pat dasar. Pedoman geucok geuh nyan huköm ho geungieng. Nyoe kheun mabadi 10 lé ureuëng keumarang. Baik karang kitab, adak karang buku peugét skripsi biet nan jih, Teungku. Hasil skripsi-skripsi nyang peugét lé ureuëng jak sikula pakri. Bak ujong jih pedoman geuh nyan peue atra. Pulen, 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 pulen. Sehingga meunyoe dalam bahasa ureuëng keumarang kheun peue atra, meunyoe bahasa droe masnad, tempat rujukan. Toh kitab rujukan geuh nyan. 20 boh kitab rujukan, Teungku. Meuteumelah keusimpulan lagée nyoe, Teungku. Ha. Ataupun referensi peugét peue atra, Teungku. Nyoe meunoe ureuëng keumarang, Teungku. Ndai geupeugét nyoe huköm jih yue sunat, jeuet. Toh pedoman kitab nyoe, kitab nyoe, kitab nyoe, kitab nyoe, kitab nyoe. Na 20 boh kitab. Cuma meunyoe na sidroe Teungku peugét kitab nyang hana gét jeuet, kan hana sapat ban 20 kan jeuet, Teungku. Maka dengan karena nyoe keunoe, Teungku. Ha. Jadi inilah makna jih lé geutanyoe dalam barang tersebut. Mudah-mudahan lé Allah Taala neupeumudah barang nyang puih, neupeudeuh barang nyang jiôh, até Allah meubiôk hana hék. Kemudian pakri cit beutacok ibarat lé geutanyoe, nyoe kalimat nyoe adalah al-makna bil hikayat. Pat asai jih nyang pernah gata lihat daripada segala ureuëng nyang saleh, nyang ureuëng tersebut atra ureuëng nyan ka geuteumé-geuteumé mandum, taqaddamat lahum fi bidayatihim adzallat. Le that ureuëng salihin yang memang telah terdahulu bagi mereka itu dalam permulaan dalam zallat geuh nyan. Saidina Umar yoh phon po teurabon. Ha, bék lé tacok ureuëng saleh nyang dudoe.